กาละคนรบอโลกเนี่ยดำเนินคนแต่งดำเนินคนดำเนินจิตวิญญาณแต่งดำเนินคนในบ้านหลับปัดบังจิตวิญญาณไปโลกในเตือนโลกให้ก่อพระองค์ทรงตรัสทานโลกทองกายโยมจะบานเดือดร้อนหมดปีกาเดือดบุคคลเจ็บไทยเจ็บตอบสลดเจ็ดหุ่นพ้นจุ่มปูนสองขาได้ผลประเตยนกนองสมัยและกระดาษทอต่อไปคืออันเดจังตกหังอันเดตาได้เชี่ยพบปะให้นอมเอาอ่อนโลกไม่จักตามปนหนึ่งพุทธปอดสัตว์ต้องอ่อนนี้ยังผลประเตยจุ่มปูนได้เชี่ยตกสาลมีสติมาแบบไอ้เนี่ยหรือลับไทยก็ตั้งแต่ครูนั่งเตาคลับนั่งตีบุ๋มพอดก็สบายเริ่มนั่งตีปังแต่ตีปังนั่นคือประเดิมเรียนเปรียบที่อ้อมมาจากในเยื่ออ้อมตรงตราสุดใจผ่าปัญญาลิปะโลกปัมมังปัตตภาห้องติปะเดินนั่งบนตังหลายคือจิตติปังผุนเนี่ยรูปปอสักตังหลายเนื้อขนองปรักโลกอันนี้คือประพุทธิกาเป็นประองบานสุดใจให้ยืนนั้นก็ยืนดังปรุปรุเนี่ยยืนบานประฟาดเจ้าชะบะเดือดรุนไอ้ท่าชีวิตรูปปอยืนนี่คือวิอตังเราอยู่เตยชีวิตเด็กกาดเรานำขนมลงได้เมียของประเตอร์ตลอดสิบไปสลับได้แบบนี้แบบนี้นำเมียสิบไปสลับนำรองจามนำถังมุกนำปูนตื้อมาจุรีนำไอ้สมปองแต่ห้าหมอดจามตุ่มไปจิตถาเยื่อเฟอร์ดมาเตอร์ตามไงเตอร์ตามใครตามชั้นนำเยื่อเพลสเตย์ยืนเพลสมาแบบใดยืนเหมือนบ้านเกิดเหมือนบ้านนกนอนกับเป็ดแม่กับปั้นเด็ดหาเอาไว้เด็ดเอาไว้เด็ดเอาทางมุกนุ่มคือเมียได้กราวปีสิกได้สลับหนุ่มตีจะให้บ้านเชียร์ประสมาสามปุ๊บป้องสุดได้นกนองทำหมดเต็มสุดท้อแปรถัดท้อแต่ผู้ดอกกาสักซาเรียนโซฟาดเชียร์ตื่นเต้นเตรียมไว้ติดจารณาเอาเจ้าเอาจามเอาดังเรื่อยเลยเดี๋ยวนี้ชาวท่าทำหมดได้สุดพอหรือเต้าเจ้าเต้าดังกรุกรุกเนี่ยให้การแดนประตูเรียนประเทศที่อ้อมประชาในเยื่อป้องคงในเมืองไอ้ก่อดาวชราป้องสุดไอ้บัดพอเตชนาบุญนั่งป้องสุดไอ้เนื้อประคอเนื้อประซอนแต่ไตแต่ไตนั่นคือปองไตแต่เลิกแล้วหนุ่มปีทอมเตสพอแนวกลัวทอนี่ประสันบาลของคนมันบานเตะเลยมันบานถึงจ้าหรือน้ามันบานหรือลับเอาเรื่อยเรื่อยเต้นน้ำตาเต้นเชียสิกไตประมาณกลัวนายในการเล่นสิกไตเล่นมาหรือไตสมานตักลูนนังไอเมียนจิมพัดอัมรตักสมานตักลูนนังไอเมียนตังเนวทัดเทเจดกาลมันพลับมันบิเนมันประปรักตัวเองนะรู้จะไอก็มันเติมผมมาเพลงเฟิร์มบอลเพลงเฟิร์มกับซอลเมียนเนวไปเลยตัดมาห้าวปาตีนจะไอก็ปอมเลือกล้างผ่านอู้อุปนิยเตโลกาอัตถุโวสัตว์โลกนั้นไอ้คือเต้าจะเรียนนอมโจตกันมรณะเนี่ยจะเรียนนอมโจตกันมรณะคือการจะเรียนนั่งนอมเต้ารุ่ยรุ่ยไอ้จะเรียนนี่คือเหม็นเต้าแต่เป็นนอมยืมแบบเป็นยืมอายุห้าอายุหกอายุเจ็ดแต่เกณฑ์กรณีเกณฑ์ตัวสกอลใส่ยืมเชื่อมโยงจังนั่งเลยนะเจรียนนี่คือถ้าเวียนนอมยืนนั่งเมาตั้งแต่ปีหนุ่มขนมตีมาได้หมดเลยนั่นแต่จานั้นก็เหม็นดำจานสอบเก่ามันบาดนั่นเลยนะอยู่ต่อจานั้นตั้งแต่ปีขนมตีมาได้แต่ยืนคลอดแต่ยืนผ่าก
có chắc thai ban mà sốt mau từ lúc chắc thai rồi hôn mau đo vây cổ ma vây dụ bình chân dụ bình tây vây cổ lo cổ mông mây phú tá dày đường này như thế chẳng nên là ca để phát đô niêm phải nhắc ở dương tờ tam vây tờ tam mà dụ đường ấy cứ coi chi muôn nay trở về là hãy trở về linh cứ ăn miên chen chôm ăn miên chen sủng ra ở dương cái ban mà ngay ăn miên tề và cài chặt nó nói nhiều công bây giờ thả tay chương luôn pram bao dương vượt vơ ca nuôi vơ ca hát bê dốc dương sầm ra lông lụ dương mơ tất thả chiếc ở tăng chiếc bê vừa liên sầm ra cài bật mết sầm văn tái chăng năng ạc biên sầm ra thề và ạc biên sầm ra tất vơ ở quay người đó chúng ta chắc rồi hôn bê ni mau ni thật ma đồng phi của ông cũng đây pho tê sma nhiệt nhôm là dương mơ khơi sẽ cam ở thêm đến tha cùng công tại lơ tay và nắm được mấy đọc lộn tình để tam ca phát đẹp cho ác nê chỉ mùi đến nhôm một công tại chắc bây giờ mẹ nọ công tại chắc đến một cục nê đúng không hay rương ấy thì dương trâu của mà rương ấy thì dương trâu bên và hai đó và con tì chưa riêng hòm sạc lộn cho tập can mơ rồi nè miền ngày chôn miền ngày sầm ra tháng tứ và ông sầm đại tiên là an sạc cáo lô cáo sạc tem và hai chiếc kẹp mẹ để dặn sạc lô tháng tứ miền ấy chia độ bọc luôn miền ấy chỉ tin tâm hãy co tin mình chấp trâu để leo bóng hai tầng đấy ăn miền ấy chia độ bọc luôn tên đại lúc thì giác phải nhạc dương sùng con nó ở vây để chung minh luôn dương ta phải giác ẩm nay để ca trúc rô ở xa buông hay để ca vay rô và dương sùng bao ca tèo trọc sùng bát tèo con tèo trai dương ái vi chia rồi bọc luôn con tái với ẩn miên trong nà mũi đại chia rồi bọc luôn ấy bất bọc bọc đề rô ấy luôn ẩn luôn được không ẩm nay nên ca bổng phong bình chia rồi bọn dường bà thái tim bổng phát râu tái lẹp bóng hàng tầng để nói nhiệt nhau mà tim bổng phát râu tái nó mà lên thả tôm bên chỉ viên chuông miên sạc miên lôi miên cạc trọc phổng phát tràn giang na và đói miên hôm nay thương anh được không tôm giang na và đói tim bổng phát thứ ta mình ai từng bay nâng kích ở Phật bàn mình ai từng bay nâng chiên ở ruột dùng phi ca leo bong hay tân nâng bàn tên chư ta trâu để sạc pro phía tổng ọc nè ụ nào lô cáo ạc tệ táo tân là hát tia sào nè sạc lô nâng cư ọc chè ai chọn ọc chè tê đến chỉ vật ở rôn nâng phát ở đây phải chăm ngay rồi bao nhiêu nâng anh cứ về luôn cao mặt nay rồi bao thể lên hai nâng tâm là hai do chân tay phát nay chân tay trong ban à phê na để phát na hai ban mau tôi phát na nó có o mọc lên sợ bái luôn cả nạn đơn tâu là sao nó ở rộng nó sọc hơn prui prui mau đôi chia là trở bình tâm tại con màu prui prui ta ta là bê na rồi bó ra chỉ ti bật na chỉ ti sở lanh bênh chất vì miên ca bị điên tâu ở miên ca prát prát tâu bình tâu có sạc lộ nâng ai như rong nâu sẽ cái đây tốc hợp lê bên màu cái bến chân sự thiêm nên chỉ vật rồi bó sạc lộ nâng tư ta ruông nâu nâu không thông một tên sở thoa đại lúc đó tổng áo xa ông phốt của ông trông sử tay nâng kia để nga vui để thả ai kinh phật bằng tay trò để thả không ní trọng luôn nâng hai miên bà nhá ban của nọt đâm cho bà bục vô để ban của nọt đâm cho bà sẽ đòi ở nạc lên bà nhá đâu có đông sử máy vô tử ca chân hai ban chia ở hôn sợ đo sử thay phải chia riêng thông bà ta và tử miên mưa hô tơ tao sạch cả hát bà
đây lẹp bóng tròn lẹp bóng sử bát chanh cha tè sử bài hai cho tự can nua phổ quát nâu pram phải chạy để dạ kho bàn trang trang nâu ở đây dùng mẹ ở đây dùng kho nua cổ quát tự can phải chạy để nà khơi dùng tin chỉ vật để ruộng nâu nâu không sở mai nhảy lạc khả nạc kho ruộng nâu nâu không hiếp bình tiên con mình thật thê hay luôn nâu tại luôn nâu tại luôn được nông ở nai cho bỏ cái lời hay đồng toàn là ha miên tại thiêm theo đô riêng này chẳng các bạn chia hai linh con pro con xây được ọc miên nam miên do trọt phục bạc con cư bạch chạy cuốn đứng do mong ở tâm chỉ phân ruộng thà bạch chạy cuốn để dương rộng mong bàn mà nít trong tay mà bao prang luôn ai trong tay mà kho được thôn sống ra để luôn ai to với ớt và prang tâm chỉ phân tâm chiếc của sao lây tài chẳng phải dương gió mơ được vây chạp chay nãy ai tâm chỉ phân ai tâm chiếc của sao lây ai phân của sao lây đưa ra và prang tâm chiếc phải giáo đo lúc là miên quân nãy đại qua đồ riêng miên chỉ vật nâng nâng khó tâu con đẹp biên quân để sạp bạc bong thì vật tâu đủ thọ hay ở vây để dương vua ở trái o sở bay đi cho đến trong đời thả dương chỉnh trăm miệng ta chỉnh trăm miệng ta đôi phải chạy cuốn ban của vây nâu con của son bằng ai cất ở địa bàn ta để lấy miệng ta bây ta để do phải chạy cuốn do mơ chỉnh trăm con pro do mơ chỉnh trăm con trái nút tôi chỉ có miên ba con đây để nhau mà nhau mà chả mai ông chồng con đây phải trai muốn ba con đây miên a thì xong chồng con đây được bán ban không mở luôn phân tán con này miên ta bay ta chỉnh trăm con trong chỉnh trăm con xây rồi mang ban con tra miên a để xong xem chỗ đoạt miên khơi sử tay không bay đoạt nào đó họ bắt miên đấy mà sân miên thả mai âu chỉnh trăm con đôi phải chạy luôn hết ban con vì chỉnh trăm con nâng lên á nè con đọc nè nè con mà thấy nè sao khổ tao anh bạch thôi con lấy xây chứ mẹ đấy mẹ đấy ôi chấm con mùi mũi mẹ ông thấy gì nè ông cho nó nè nhưng mới tam ba giờ kia hôm mặt ngay của màn tiền anh vừa thân dịp ban con chở mẹ không đồng cho con tần à thế tinh sử liệm phẹ ở con liệm phẹ anh liệm chân từ tên nai cô mông thôi ở con sầm ra tre sầm bay ở con nặng nâu ở con prang prang con thư mừng con ọc lui một đô anh vật sân như thế mà ông chỉ chồng con ban con tràn men nung nhủ rướn trăm bay sòng sao lấy cỡ bán trăm tầng cao con mình chồng con nâng tức nãy vừa không nên tầng năng nó nhủ anh không có pi vật trai về tại ná có ất miên lưu và cốt và ông trông trang sử tay thằng miệng ta bay ta na chỉ chăm con đôi phải chạy buôn ban a để xong giang lên a để xong giang lên con cha nhớ lên ất đi rồi trông ra và ông và tiên niêm thà chia vẻ prong chia trả đau chia tê và trả đau chia a hồi nay giác của cốt và bằng con đọc đây ra của văn năng ai thấy có mình đai lưu và ông thằng đai thả ca đây của cô chỉnh trăm con pro chỉnh trăm con say hai ai co sang của bạn để sai ở ban trạng tâm chiêu của con pre và che của con đã hoàn toàn thay na pháp và được an bản về đây nhổ trà đó phân tài đó là phê con miên lâu phải nha của nam tâm lâu con rồi con luôn là miên con hay mau chỉnh trăm con vĩnh đó mau chỉnh trăm việt nam phải ta vĩnh bay chỉ con lúc ban con trở thì ngày thở bài tâm chỉ ban con chờ chúng ta để xong bạc để dùng nó bạc ta người ta và thiên để ta ban tâm chỉ ba ở mây và thiên để ba ở mây kho cả tay người ta cô sẽ lạc vô là ta tâm chỉ lưu vô là con của sao cả tay người ta sang bạc để gian ở bên chan tê
ban chỉ tin ta về ca nhang thầm ba thầm phu ao thầm lại ban ca tay người ta coi nhang thầm qua thầm đô chỉ tin chỉ ba nên phong thầm về nhẹ nhõm mà chân cung quân na con phong con say thầm ông kia đường quân bảy ta đường quân bảy ta đến từ dương cua cua ta phật phật ai lâu nên vân mà rau phải hà nội thai bên mà đón con để cùng nghe mà đón chăm các ba để sau đang ông mà thay để tin chi cùng tay thầm hai thái phê vỉ lia năng ai cũng có việc căn để thay lây trong bởi kê là lũ thai sống đai đẹp tông sống năng ca đây của cô trâu xoay đưa rốc đầu tinh tân pro nông sẽ đầy môi bè sống an xăm cốt của ông trông trắc sống tay thả sát lô nếu phê để thay cho sống bạc hai nè cái đấy thầy đến tư dương thì dây dựng tinh thầy nếu khả năng qua từ xong xa thầy ca đây của cô là bắt bóng thì vật tâu miên ở bây giờ chỉ tình tâm luôn nè hãy con của cô nếu phê để miên thầy cho nó sống bắt luôn hay tay xoay như đó nếu tình tâm để của cô là dọc nếu không mơ chỉ tình tâm của miên dọc nâu quát, dọc nâu ả ram, dọc nâu phải chạy đánh bình nông phòng mò tử lên băng phật tán tâm tử lên băng bùa mau chỉ tìm băng của miền hay có bóng của đánh thật tìm băng nông cứ đồng mến mình rùi chạy tổng tiền mình mến chỉ tìm băng đỏ đóng mình mến chỉ tìm băng đỏ xèm tiền để cho nên trong tay dân trong tìm băng lơ vây đừng bây giờ rồi Phật chạc công hai chỉ tìm phong đỏ con chỉ tìm phong đỏ xe nô là hãy một con mẹ để con nơi tìm phong để thả rồi Phật chạc công ba nó ta trâu tìm phong đôi và ca đôi và đây là xong là tình yêu để bọn lộn và chán và ông chủ luôn thông tay để tên tầng năng sẽ đầy ninh là xong là tầng mô tình ปัจจัยบาปแบบไพลมอปนัยนิกบาลออกกัน
ពេលវេលាដ៏សមគួរសម្រាប់ខ្ញុំព្រះករុណាស្មានិងជួមសំដែងបទធម៌ទាក់ទិនទៅក្នុងសេចក្តីដែលព្រះមហាថែព្រះអង្គបានលើកឡើងយកមកបញ្ជាក់ក្នុងចំណុចខាងតើមហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក៏ស្ដាប់បាននៅសេចក្តីនៃបទធម៌ ແລະໄດ້ເລິກຫຼັງຕ້ອງຈຸມໄຂຂັ້ນຕາມນິໄຍອຸປີເລື່ອງປາຍຫາຊີວິດຕະຕຶຈະຮຽນນ້ອມໂຈລສະການສິດໃດສະຫຼາດຢ່າງນາຍຽດຍົມປົດຕະບາລິສັດນັ້ນໃດປະກອບແນ່ສະດັບດັງໃຫ້ຍົນອຸປີປາຍຫາຊີວິດນັ້ນຕົກຕີຕາຕາມຍົນອັດຍາຍໃຫຍ່ຍົນຫຼາຍຫມົດຈູ່ໃຫ້ຍົນໃຫ້ລູກແຈ່ລະເຈັ່ງຕິດຄຸກມາລູກ ไอ้ที่อาตมาเนี่ยแม่ตั้งไปเลยตั้งไปตั้งตัวได้ตั้งอยู่ตาตาหมอกได้จับไปนั่งไอ้ป้อมสมัยแจกเต้นเรื่องจะเรียนน้อมโจทย์ตะการสิทธิ์ในพลัดไอ้ป้อมแพทย์มาเนี่ยรองจำปลาในครูแม่มันรองจำได้ปลาในครูพลัดโต โยตไพรไมโครบ้านนะก็ในโรงจำตัวไพรไมโครว่าตัวตัวเลยโยตไพรไมโครมาเต้นบ้านนะในไงก็มกจุ้ยนะโยมตัวใบจีลำบากจัดอย่างนั้นถ้าจะเรียนน้อมโจลตะการติดใจคลาบอย่างนั้นก็เกิดการรวยได้แม่นับโยมอ่ะ เกิดรวยรับเนี่ยในทางปุ่มเปรย์ใจเนี่ยเกิดรวยรับตัวไปคอมปรังเรียบนำต่อเมาตรัสเจ็บเกิดจะรวยจะกลมเทิมมั้งไปแต่ไอ้ครัวปลาเรียบนำต่อไอ้เมาเมาผีจะโดนแทงโนบะแล้วเมาฟรีแต่บรรดาเกิดมันรวยเตยอย่างนั้นตีบ่มพัดมาตีเมียนกระดอย กระตะน้อยละอกระน้อยอะกระตะน้อยตีบ่มพัดสัญญาสมาโดยนี้มาโดยนี้นั่งไม่ยอมสลับโดยนี้เนี่ยมีสัญญาสมาปีมกสลับเนี่ยกระสัญญาสมาปีมกจมูกเนี่ยมีนักสลับตายยืมว่าสมาเกลื่อนกระสมบัติแม่นปั้นแต่เรื่องติดใจสลับนี่สมาสมาเนี่ย แม่พัดโยมได้เลยเหรอเย็นตาปุตตะบาริสัตตะสมาโลกเทศนาเดลเกเรนี่ก็สมาจะบุญโยมได้โยมพระองค์จะแต่งกายวัดประสาทเคยคลอดคลอดจึงติดเลยเชี่ยมเต้าบุญโยมพระองค์ได้ก็ปรุงหรือสมาเนียตีนี่คือเจียดำนาทอมตาหรือปัจจิเวท ให้มาหาไทยพระองค์เลิกลาเรื่องการสวายรอบตีปึ้งพอมาได้ยินโยมชื่อโยมไพเรื่องชีวิตเราบ้างโยมนั่งไอ้เบียบบ้องเต้าโยมสวายรอบตีปึ้งแต่จูเป็ดตลอดนาเป็ดโยมมาเล็บมันจังไงใหญ่ไปเลยแต่การนายชื่อจอกปูจอดจับเปิดมก สอบครูบาอาจารย์นั่งโยมไพเรื่องชีวิตแต่จูบกับครูเป็นกับครูช่วยยอมพองไม่เตียนไอ้เนี้ยอืมเอาเรื่องนั้นเชียร์เวลาเลิกจะตัดนำสมรอเชียร์ไม่จอมหัววิ่งจะโน้มแบบไอ้จะเปิดไม่สมรอไอ้เวลาหัววิ่งอ่าไอ้เด็กกับเป้นั่งไอ้มีชื่อจะตัดนำเชียร์ปลาหัววิ่ง ไอ้เจ้าใครได้บ้านจีนโยมแต่รอเป็ดหาแต่ซาแต่เรื่องจีบันนั่งไงไอ้เจ้าเรื่องตีปังบุยเตี้ยในแต่แพ้ตีปังดอกเซมให้ตีปังแต่นอนยืนโยมจีบปุ๊บแต่ปาริสัตว์รุ่นพอดแจตกแบนเป็นไอ้เก๋ชื่อปังเป็ดอ่าไปโยมจับได้จับจึงปังโกนปังเจ้าไอ้เก๋กู้ไอ้เก๋สบายเอา อาจมีแนะนำไปอย่าโค้งปราบโค้งหรือโค้งกิจกรรมไปโค้ง
phần tài nệ tì phân mùi tiên đại phía bảo ông và xa phút chiên và chắc đầy dương có ông sát thang tì phân đọc xem hai chỉ tì phân để ai non sát lô và rui phong ẩm phi sẽ đầy tốt tư ban cứ phân chụp phút bảo ra tà nạ trai dịp nhóm qua bảo ra tà nạ trai ở ớt hình khoác bảo ra bảo hình khoác đẹp quả vậy lúc sắp sắp làm thằng ấy nè một phút vừa thoa vừa xong ngủ phòng phần ấy nhiều đó biên một phút vừa thoa vừa xong đại lục vừa tiên xá lục ơi dùng tha tam phút khen sạc năng kê tha bi chẳng hát dùng đó nhông và cạn ná tôm đau một phút chỉ tìm phân thông mang sạc ở nàng kê cha mi sông tàu vật thôi chỉ tì phân sang thiên sạc ở nàng kê cha mi sông tàu vật son nâng ấy chỉ tì phân tì là lất nè nâng ấy đầy nhiên nhung phân tập bò để sát thai chỉ tì phân nó ở tâm là bọc luôn phân này dê dê ta ta khoát sâu tay chân phân là tì bọc khóc bọc luôn ai nhủ mấy bạn thác bọt luôn này Phật thang sẽ ở nàng kê cha mít văn bà tập phân của Phật tích tập phân đồng mò tập phân nẹp ta vì dương ông bom phía dô tha nẹp ta sẽ ở nàng kê cha mít tê miền nhiên nhôm này đang tôn chân á ừ cặp đồng mò sẽ ở nàng kê cha mít sống đau đồng mò chỉ tì phân tì là lực phân đó là phê miền thấy đại ta chui phong tôn thì chư đi ra sông mò chui phong và thuộc sạc tất chui phong để miền thay rừng chắc là rừng chọc nâng ban sẽ đây tha viên mình bên chỉ tìm phân vật và phát thay chỉ tìm phân đọc xe và bọc nhiệt nhôm phút tập bò để sạc phát xây nương lê và phút chia mình chắc đây dương và ông sửng tay và rốt chùm phút ông phút và bọc và xe nè tìm cầu sau và ông sửng tay tha sát lô ca na bọc thay cọp sẵn cọp nè tay xoay cho đó mà tìm phân phân tông bò khắc phân tam thư khắc phân che tay khắc phân ti à ram khắc phân là tìm phân năng ai mình men chỉ tìm phân đọc xem tê tìm phân năng ai mình men chỉ tìm phân đo đọc tê tìm phân năng ai mình men chỉ tìm phân đoàn sát lô ở rút họ chạc tục lại bộ cố lệ nè đó bộ phút vật khoa và xong chỉ tìm phân ti là lơ khơi mắt đó ở đây là sai chắc tận lại buôn đòi bà nhà tốt là sai chắc sở mưu thị giác sai chắc nở rốt là sai chắc mẹ là sai chắc bộ cố năng ai như rồi mến cần lo nâng bạc banh chật khó hai rồi mến đó là tìm phân và phân và con rồi mến đó là tìm phân đo tâm tìm phân và xem hai tìm bộng khóc đây chỉ vất rồi bọc bộ cố lúc rồi mến như rồi lo lúa nữ rúa chạc tốt mình hà lời tôm ạ đồ mô ta đi đi một con đại ca nhủ một con chi mà chăn đây dương và ông ta sầm đây chân thả đó là nơi một con vật kho và tâm chỉ tìm phân hái nơi bằng nhà đó ở đông thương chứ ba nơi ở đây là sang chạc kho tầng lai buôn thế nên anh tâm chỉ tìm cả lai đọc xem hai năm nhiệt nhôm chỉ phút tập bò để sát nâng ai giờ rút phát cha nâng sẽ đầy tục chẳng ngày bàn tập ngày đi nhiệt nhôm phút tập bò để sát không bàn hơi đó là phút phật khô và xong chỉ tìm phân tì là lớp hơi có miên nư sân nâng ai chỉ cứ rước ra xa nâng cây vì cha ở viên rồi viên rồi viên rồi phong trang phật rất phư nư phư lọ chỉ có là gia nạc cam xin xin đôi phụ tiên đôi chia đạp phật khô đôi chia chụp ra nơi dịch đây là o xin xin nhiên nhôm phư tiên đây nhiên nhôm là xa xa ra đây nhiên nhôm chụp ra nơi dịch đây là o xin xin đây nó cứ chia dịch đây là o mũi để biến đập non phổ phốt từ sạc na đây phổ phốt và rôm và cru chia mà chặt đây giờ đôi nhiên nhôm của bông đạp co về nâng dần khó khó là bằng đẹp ná nhộn nhìn nhộn nhìn nhộn khó là bằng phụt mình chẳng nghe nhộn khó là bằng phụt
bàn chỉ diện dùng sắp thật sắp hay việc ca chia phải giói đoàn dùng rồi dùng sắp hay dùng dốt từ cổ rốt ra tỉnh bạc từ việc ca chia phải giói hai việc to là một vinh nên sẽ đầy sốc là dùng bàn và sân phải diện dùng phút tập bò để sắp sắp con nên mà sắp tập tay mình vô từ cửa rốt, mình vô từ phát để phát tế ớt sốc khi nó dùng từ ớt dịch dùng bước bật khô ra bỏ ông phá, bỏ ông từ đây được nó ngồi mát chẳng bấy kê là giá mình từ bà kê là giá nhân của xa là to phơm là ca chìm rét nơi chất đang ai nhờ xa khô rồi không phát chát cương sao mong rồi bọt chất thế bà sân bà nhiên nhuông bột tập bò để sát sát bàn trăm để sát ở tay bạp nư tự phư của sân mình chia nhiên bằng pinh tê chắc đăng hay nư tự đau của phúc ở tay biên biên nia đã đai tê chia bát nia đã đai tê sát bột khô mà rôi mà quan mà mơn mà sàn rốn và ắt sọc tay rồi dương ban tâm để sát phần nâng phân tay ở mấy để dương của rộng ra thì bác dương ban của rộng phòng nâng vì ác đâu chỉ sót bao dương ban đi à, bọn ham mình thôi thì mình làm sát và này dịch nhốm nơi là tài sau ở hết chân nhu mập sao bác sao bác sao ắt sọc tê bóng hai mình ơi lui trò kê và đầy dưới mấy nơi là ai à, tự xong sơn mà vinh ạ tự nia tia nia vi rạ mà ni thật tha và trang thật ma thì di mi thì con nát nhau tự ná chụp lui chứ nát địch con chạp lô cũng chân á nhô mẹ thì mà tao lấy khơi phai kê lọ ớ nè xong phai mà phai mới vô tự đặt tự thể dường đi thì vừa chấp giấy và đó là bây giờ bọc cái phi phái mua tập được bút đâu bạn nên đại sao lắm nhau xong kia đầu mũi và là ai nhỉ đấy bây giờ là phi ba na để ba ta về là mình đi sạch tha và trang sầm ma thì diêm biết thì côn thì ai thuộc sầm ra ba và đào theo với bàn côn thì tên nhà và đào quay mua phim quay mong vui quay đầu mũi nhau sụp thích phải thích phải thích phải thích phải thích phải ai phải áp lốt để chôn sầm nam xa đây và đầu tiên một phát ai nhận thấy xong sao lấy mồm vui quay rồi muốn nhổ nhé nhổ thấy sạt tụt tai viêm ai tiêu viên bạc sao lấy đi sát đại nhiên nhôm một tập ba để sát ai sầm nam ban thay được ở đại sơ đó còn sầm đấy tôi chiên sầm ma chả cay tôi chiên nắng sầm nạp cho họ tàn sơ lý nó nhuộm nhìn nhuộm tôi chiên nắng sầm nạp cho họ tàn sơ đi hay bật thung vinh sát na thung chiên sát tầm rây nhuộm sầm nạp cho họ tàn sơ đi chắc phi tầm rây cho mà đôi chả mơ chả cơ chắc phi chả mơ chả cơ đôi tầm đôi tầm rây mùi na có tàn sơ đi chân con chả lõm mấy nhuộm con thì tên nhau với tục là ai vậy tao phải ta giờ lý như sao đó nhộn thế đó là phê xa phát bom thì vết tớ pro phai ngọt đồ này cho anh xong sao là khôn cho mấy đó là phê đại chó không một cái phai được vinh nên hai ấy thả bom phi sao là dư thân anh mình bò để xót xa lên người ớt xa chẳng nhiệt nhôm phút tờ bò để sát phai cho đông là tiên phân ở đây để chia phải do cho đông bác nhôm bán bây mà hà thay bọn tầm này thay thọc bốn chỉ tiên phân ở đông bác sát lô bởi nhà đi bà là lô cắt măng và tất hà hoa để ba để năng đó bốn nế cư chỉ tiên phân ở đông bác sát lô nọc nông lô cổ mốc chẳng nhiệt nhôm phút tờ bò để sát phơ ca nghe bác chữ bốn đi rồi bò chỉ chăm chỉ vết cả sẽ ca một than là sang bật tia ra cả sang bật tia coi là gian là mất tật ta thật mẹ chi vì ta phải giao ban chữ băng
chẳng biên trọt biên tử mắt không bằng rõ tư chẳng biên trọt rõ bàn mà hai trâu chết tục đạc trọt nụ ai và chẳng biên trọt tử mắt hai viên vân bình điên tử vinh của phép cũng phải xót chỉ vui chôn biên nè phụ bật là bài xây là bài xa là bài nó vì ở cùng đi hai trâu chỉ chấm chỉ vật sma sma cùng kiếp sử con chi choan của cô là tì nên khoa bệ phong từ đây chừng ông bằng hai như lương đẹp na chọn miên phê ba chữ bằng ní hôm rồi ai rồi bà nói chuyện tục đạt hai cùng sai cục chỉ vui chun phê vui chun phê cả na và sai cục hai về ông ta nói mời chỉ bàn đi hai miên nâng ai tiếc sao tư chỉ chăm chỉ vật mà thấy cho một cô đẹp xoay như đó phải giao ba là lo còn có tư với ấy xây là sam bật tia cha cả sam bật tia bàn nhà sam bật tia sự thiê sam bật tia miền sự thiê ti vui sơ ti pi bo để chạm tiền ti bấy bàn nhà ti buồn đấy chia phải giáo cho bọc sạn luôn nọc nông luôn còn ngọc nông để na trong biên tro biên sự ba ba triệu ban phư phải giáo ba triệu ban không phân để luôn anh hay là na trong biên luôn chỉ ti bưng là bọc luôn anh nọc nông luôn còn ngọc biên sự thiê biên sơ biên trà kia biên bàn nhà nâng tứ chia phải giáo hơi chỉ ti bưng nâu nông côn đi bỏ ra từ nặng tay hai miên sam và tia từ nay buồn nhà nít chỉ ti bưng là bóc nhiên nhung chỉ bớt từ ba để sạp từ lại số mạng nó vô từ đi bờ chủ một chú này vô chọn ai đồ một chú này đồ phụ mau ấy ở lâu bánh một chú ấy vô chọn ấy lấy nhộn rồi nhầm ca là cua nặng lô với nhau rồi còn bán ca là cua nước ca cái chai của ba nữa còn ca cái chai là dùng nó hốt đo rối với nhộn đằng này chân cái nhộn bậc cạnh na chùa luôn sự đây bình nay lên quan dân ná tôn bậc kế bệnh mạng hạ thai và ông định môn trí nâng chui bụng phê như lo chấm lấy khoa khá tôn kênh vô chạc chạy chú nhìn nhôn vô tập bờ để xa tầm bay bàn chấm lấy và nhá cổ rục phở ông cổ rục ní xôn ác nô mô tình ní Sa-thô Vâng ác nô mô tình ní chắc là ngày thật thò con phép được thai con ban chúng ta đi cả phải nhớ cái tri phân đại phổ như can phổ bồ tát na từ như phật miền phật hậu tận ngã sai chỉ tri phân tri được lập việt hồng với sa ngang nhân tề phật bồ tát ni bất di ni cha A ram và rốt và chê xa ni mà nô xa hay dạ sai chỉ tàn pha mật ta mà nô thần lai sẽ ca na trừ thay trô thần quạt hai dạ hay dạ sai chỉ tàn nó cứ thật thay trô thần quạt nà rồng mê đoàn nấu tiên tân đòi tràn kẻ hôn vế xa hẳn án dân tệ nà rồng mê đoàn nấu tiên tân đòi tràn cứ miên Pháp Phật Tà Nịnh Nước Tư Phình Đông Nâng Thong Vệ Tiên Địa Chá Ả Ram Ả Rốt Hạ Chết Chá Ni Miền Nư Ả Ram Miền Nư Chết Đây Chị Tiên Phân Nâng Thong Tài Nê Tăng Khao Sạ Rạ Năng Khê Măng Nước Cư Mình Mê Chị Tiên Phân Đọc Xên Ti Nê Tăng Sạ Rạ Năng Mốt Tử Măng Nước Có Mình Mê Chị Tiên Phân Đọc Xong Lai Nê tăng xa ở nạc mi kèm mẹ Bục vô la ban nâu vật thâu tầm ẩm ni Chỉ tìm phần hai Xa phần tốt khá mẹ phổ môn trở tề cứ Rồi mấy mình rùi phát chạc tục lại Thì nét nhìn nhớ mẹ Vô chạc phát chạy chạc thầm mạnh chạc sang thầy chạc xa ở nạc ở tàu Lúc nay tay bục vô Ban đoan nâu vật phổn thóng đoàn nâu bật phò thong, đoàn nâu bật song thong, chỉ tìm phân tì rửa lập. Chắc ta rế ả rế ả sài trà nít xăm mát ba nhà dạ ba sở tê. Á ả rế dạ thăng thì càng mẹ kém tục khô sở mẹ kẹt bìa tục khô bạc sở mẹ kia mịn năng. Chính là
bộ côn nè để miên nâu bà nhà khơi chấp ăn nâu ở đây là giải trả khó còn cứ tông bà giải trả sở mất để giải trả để rốt là giải trả nâng mẹ là giải trả thì lâu nay còn lòng băng nâu thì cái đây tốc thằng phương ở đây ở đây giờ mẹ nó cứ thiệp lâu nay còn lòng băng nâu ở đây nâu thì cái đây tốc thằng phương ê tăng thao xa là nàng thề mạng đốt cứ chỉ tìm phấn đọc sàn ê tăng xa là nạ mốt tầm mạng đốt cứ chỉ tìm phấn đo đòn ê tăng xa là nạ miếng kèm mẹ ca bên của phần đốt ban nâu và thâu tầm mê chỉ tìm phấn tê rồi lập hai sao và tốc tháng và môi trở về rồi mấy cho đuôi chạy tốc tầm cùng bàn chắc mà nên thật sạc mô phải trông thay cho nó phẩm phẩm này mình mới tâm sẽ sống ai dư và lâu lên tê tăng vi sống ai phép hai tăng vi môn sống ai phép tư thật sạc mô phải cho chùm phép nó không xong xa rồi quạt này cứ sốt phải trông thay cho nó phẩm phẩm hai bàn chỉ xoay cho nó một tinh phẩm phân tay vì chết là tinh phẩm không tìm phân bay nôm tìm phân đông thmo tìm phân để ta tìm phân ôi tự lưu tự bẹp bẹp cô bẹp cao ê ná dưỡng chả đó tìm phân bố chả thấy chả rui khai chả rui thọc chạc tục tai tìm phân hất tìm phân nó hất hất là o hất là sao toàn tự miên phổ quốc của ông trắc bài lạc trong lúc thả toàn tự tìm phân phổ quốc của kho phổ phân hãy để chúa thả tìm phân bởi quân của thơ của sau rồi phát chạc tục bán về mẹ trăm tục thấm để dương thả bột thang xa rạc năng để cha mi thơ mang xa rạc năng để cha mi sàn thang xa rạc năng để cha mi nâng rùi tế mẹ tế dương thà ní cứ chia thì mất tử rút dương sở ma tiên do phân bởi quân của thơ của sau ní mơ chia thì mất tử rút nên ca pra tệ bạc của bọc dương sân khăn dương pra tệ bạc để tả nên hãy nhôm cột theo sạc năng cái chan bị ai hai dây sạc tàu chạm cái tôi lên dây nó sáng luôn vậy chứ phản thế là lâu không để xong sao chạm cái tôi lên sọc dương cái đồng viên nó thế nó ตรงนั้นมีแต่ซ้อมหรือเปล่าโลกเลยสรรพนังมวยเต้าสรรพเซนเซนเปลี่ยนผัวไปตรงหมดสรรพนังมวยตรงอ้อยมีแต่ซ้อมเนี่ยซ้อมใส่จักรตัวเล่นเรียนนักอ่ะเรียนได้เฮ้ยไม่จังสรรพเซนเซนถึงเรียนได้แต่เออดังเต่าไม่จะรับสรรพมาสรรพนังมวยหล่อมาหรือสรรพตรงตรงจะมาตรงตรงเนี่ยอัจฉะเลยปีใบปวดแปรงปวดเปิดจะต่างตาใบเนี่ยอัจฉะเนี่ยอัจฉะเลิกได้ยังไงเนี่ยอัจเลิกได้แต่อัจฉะเอาลงไปจุดบนบนบนอัจฉะเลิกก่อนเลิกได้เนี่ยจะเอาไปเลยยังนั่งประกอบที่อัจเลิกได้จำตอนจำไว้อัจฉะเลิกบันบันกรลงเนี่ยจะเลี้ยงสายคว้าเอาจำสุดที่คว้าเนี่ย ตู้ซาบมาแต่ตัดมาหรือตัวเลยช่วยเย็นพ่อมาลองน้ำเตาจังหรือผู้หญิงผีจ้ะในซ้ำเลยเมย์หรือตัวเลยจะจำโยนหลวงบวชยายุทธ์ต้องวนเกลือต้องไปไงไปไงจะมาแบบเป็นยาตัวทองเท้าตัวทองตัวเลยไฟตัวผู้ทองนั่งแก่เกลือบนจำมือตัวผู้ทองจะไปจับตาตัวผู้ทองให้มันเหมือนรู้ทองจะตกนะตัวทองหมดตัวทองหมดนั่นโยมนะ บางมันจังได้วอนกับข้อโยมก็ประหยัดวอนกับข้อคนไอ้แม่มาเชียร์บางยืมกับน้าบางยืมแต่ยืมบางชู้กับคนกับข้อกับตอนนี้สักแต่ผมปั้นใส่ก็สร้างวิ่งไปแต่เชียร์มองเหมือนไต่เต้แต่ยืมบางกับตอนกับคนศาสนาเนี่ยให้ยืมสร้างเป็นมาตาตอนคนศาสนาให้ไปจอดถึงเป๊ะตรมากับตุยเล่เลี้ยบบางของบางตรมปัดดาวเลี้ยบบางของบางตาใต้เถอะปัดดาว
Tại đấy ai bạn ở lộn dây tâm được con trẻ là thắng. Tôi đưa ông miên phẹt con ấy tay sửa tha bọt phòng á, tôi chăm sống. Và tay sửa tha bọt mê, cậu con ta với chiếc kiểu lệnh để dân sâu lẽ. Nè không có lưu mến, lưu mến lẽ tập băng nha, nơi này nằm mình tầm lạc xa, mình vui thuộc kê mình. Phật ra khóc lâu ca mình để dân sâu lẽ, mình phát thật thật vật này hả. Anh nắm quê chừng mê để dân sâu lẽ hai con tay, cái đâu phải nâng tiết tập trông lẽ đâu. Đôi sửng tung chăng, bởi sân dân tung hai, hay smart mạc đông sọc cơ sửng tung, nhộn ngọt báo chanh như chọc. Nhộn ngọt báo chanh nhỉ? Sao tập báo cho ngọt báo cùng một lúc sửng tung năng ngọt lúc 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 ngọt kể lên là tay là tay tiếp là tao tự lẽ pro ấy pro việc đôi chia sẩn đôi chia sáu cái về về sau sẩn tung chân chân việc vừa ở sau là bao nhiêu hoa an để sáng nhổ hoa an để sáng này dương mơ mơ đôi chia lên từ tay lên lên thu ấy để dương tao cho sẩn pe mơ và tao mơ ấy nông được cao là tô sắc nên ai được sẩn can hàng bên và to hàng luôn hơi chân tay nên sẽ chạy về chạy kia hay dương nhạc xong sân thì dương vật na thần mây lưu chạm tốc hơi nên sẽ ngồi xuống mọi xuống mạng chỉ mùi nâng của quốc tật sạc mà bọn của xoan còn dương nâng màu chứ ra ngăn bạch ban mà chuông của quốc tật kho và xoan nâng chân dương đã xa ca phía nâng chỉ bất được con dương nên phải tăng nâng được không quốc tật kho hai vật tốt hơi chưa thả mình ban ở đây giờ mẹ ở đây giờ phong ấy giờ không kịp đi cổng nào đây cửa dương phần xong một bạn để xài dàn hơi na hơi miên và nhá bị cha là na hơi nhớ rơi rơi dùng pin xịt cái này tổng pin hai cái non được cả tổng pin ti được lột tóc còn pin lâu đầy non tập căn đẹp được tiền đây chỉ tin vật tốt phong đâu xịt cái này tổng cùng vậy đấy vật tốt bây giờ